Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini video pencarian tuak dari bambu kuning asal dari leluhur kita yang mengobati batuk, mudah-mudahan sembuh dari tuak bambu kuning. Awalnya kita kupas dulu akarnya. Airnya bercucuran cukup deras dari pohon bambu yang di bawahnya, yang dari akarnya. Carinya harus pagi hari atau malam hari. Alhamdulillah tuaknya dapat banyak dari pohon bambu kuning. Mudah-mudahan jadi obat untuk kita semua, mengobati batuk. Cukup sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.